Makosana takulandiranitu pano pampanje tabweratu ndi update yokhuzani mlandu wa Richard Chimwendo Banda. Pajambiri tutsata bwino kuti Richard Chimwendo Banda anamangidwa pa 12 December 2025 pa mlandu umene akuganizira kuti anapalamula mu chaka cha 2021. Iwo watu anapalamula limodzi ndi Alfred Dalakadula. Paja kuti mlandu umenewo anapalamula chakuma DC ku boma la Dowa. Nkhani yake ndizonena kuti Richard Chimwendo Banda anatuma Dalakadula kuti akapange execute ntchito yofuna kupha Frank Chawanda. Nde paja mlandu wake ndonena kuti anasunga munthu mokakamiza komanso wina ndofuna kuti aphe munthu. Potsatira kumangidwa kwawo ndikuti anazapita ku bwalo la milandu kumeneko ndi ku Residence Magistrate Court ku Lilongwe kumeneko. Panali pa 15 December 2025. Nde oweruza mlandu kumeneko amene watundi Austin Banda atazamva nkhani yokuti ndiyokhuzana ndi kufuna kupha munthu. Iwo anazonena kuti nkhani imeneyo ndopitirira msinkhu wawo sangathe kuweruza potengera kuti milandu ya mada imakaweruzidwa ku bwalo lalikulu. Ndeno paja tikatsatira bwino munthu ameneyo ndi paja kumazabwera no chidandaulo kuchoka mbali ya Richard Chimwendo Banda kuti akudwala msana pa nthawi imene anali ku polisi. Msana unayamba kuwavuta kumeneko ndi muja timaona kuti amachita kusenzedwa kukwezedwa mu cruiser after atawuzidwa ndi oweruza milandu ameneyo kuti apite ku chipatala chakumtima kwawo. Paja kunali kutsutsana pakati pa maloya a Richard Chimwendo Banda mosogozedwa ndi a Jefferson Kazipatike ndi a Kwima Mchizi. Iwo watu amatsutsana ndi ambali ya boma. Paja mbali ya boma amafuna sono kuti Chimwendo Banda apite nawo ku chipatala cha boma, komano ambali ya Chimwendo Banda amafuna zoti Chimwendo Banda apite chipatala chakumtima kwawo. Ndipo oweruza mlandu Austin Banda anena zona kuti Chimwendo Banda apite no ku chipatala chimene akufuna chakumtima kwawo kuti akalandire thandizo pa vuto limene amadandaula la msana. Komano anazamalizira ndi kuti akachoka ku chipatalako ndikuti apite ku Maula akakhale kumeneko akudikirira kuti mlandu wawo upite ku High Court. Kuchokatu pamenepo tinaona kuti maloya awo achina Jefferson Kazipatike ndi anzake anali kuthamanga pa ground pozindikira kuti munthu ameneyo tinati kuthamangira nyengo ya Christmas 25 December asanafike amene atathamangise ndi cholinga choti Chimwendo Banda abeulidwe apasidwetu belo. Panali pa 18 December pamene makosana amene amathamangisa mafailo amene akupitatu ku High Court. Ndenoto paja Chimwendo Banda anali ku chipatala akuti samamva bwino msana unali kuwavuta. Ndikuti ku bwalo la milandu kunali maloya awo kuthamangisa kuti apasidwe belo kumeneko. Ndipo pa pempho lawo la belo ambali ya boma ananena zona kuti pempho walimva koma apite akaunikire bwinobwino kuti kodi azapereke yankho lotani pa nkhani yokhuza ndi pempho la belo. Ndipo oweruza mlandu amene ndi Zonde Mvula anagwirizana ndi mbali ya boma pa nkhani yokhuza ndi pempho la belo. Kuchokatu pamenepo oweruza mlandu Zonde Mvula anawupanga jane kuti mlandu umenewo uzaloweso ku bwalo la milandu pa 24 December kumeneno kuzakhale kumva nkhani yokhuza ndi pempho la belo limene maloya Chimwendo Banda Jefferson Kazipatike ndi timu yawo amapempha kumeneku. Ndeno pa 24 December ambiri tikhupe kuti tinatsatira bwino mene zinayendera ku bwalo la milandu. Paja maloya amene wa Richard Chimwendo Banda ankanena zona kuti Richard Chimwendo Banda sakupeza bwino akudwala ali ku chipatala komanso ndekuti ali m'manja mwa polisi sangathe kuthawa kuphatikiza pamenepo ndekuti ali ndi banja ali ndi udindo ndithu ofuna kuti akausamalire kuphatikiza pamenepo ndekuti Chimwendo Banda ndikuti ndi phungu wa nyumba ya malamulo ndeti pa zifukwa zimenezi atha kuwapasa belo sangakathe kusokoneza china chilichonse chokhuza ndi ndondomeko za belo. Ndeno maloya aboma ananena kuti Richard Chimwendo Banda ndi munthu wamphamvu kwambiri ndi akapasa belo imeneyo akapita kunja ali ndi kuthekera kukasokoneza umboni. Ndeno oweruza mlandu umenewo Zonde Mvula anazanena zona kuti potengera kuti nthawi imeneyo maofesi aboma atsekedwa ndi chigamulo chokhuza ndi mlandu umenewo sapereka siku limenelo. Akuyeneka zona kuti akhale ndi nthawi bwinobwino akaunikire zimene ayankhula kumbali ya boma zimakalata zimene apereka kumeneko
komanso zimene ayankhula ambali ya a Richard Chimwendo Banda akakaunikira bwinobwino then azaperekano chigamulo pa nkhani yokhuza ndi belo imeneyo. Ndiye paja tikatsatira bwinobwino anazanena zona kuti potengera kuti akhali ku holiday anthu ndiye kuti azangogwiritsa ntchito email kuwatumizira anthu amenewo amene akukhuzidwa pa mlandu umenewo. Ndiye kuti aboma kuphatikizaponso ndiye kuti ambali ya a Richard Chimwendo Banda kuti ngati nkotheka kuti belo apasidwe atuluke. Of course magayi a Zodiac komanso a Times anazayiponya ameneyo kunena zona kuti Judge Nzondi Mvula ndiye kuti wapereka chigamulo kudzera pa email. Komano ife tinazanena zoti tibwesa update sitinabwera ndi update chifukwa choti tinalibe no information yokwanira bwinobwino kuti kodi ma condition okhuzana ndi belo imene apereka a Judge Nzondi Mvula ndi otani. Paja timatsatira bwino kuti kumakhala ma conditions kaya kuti azikaonekera ku polisi paja kumazakhala mashulite ndi zina zotero zimenezo sitinadzione. Komanso chinthu china chimene tingathe kupanga notice nchonena kuti nthawi zambiri anthu ngati amenewa andale akazoti akamangidwa akatuluka kumeneko kumakhala zonoti zoyankhulayankhula kuti ayankhuleko kandi amene amatsatira chani titati tionenso zitsanzo zabwino milandu imene makosana ena a chipani cha Malawi Congress Party atamangidwa mbuyomo. Ngati titengere chitsanzo cha Vitumbiko Mumba atatulusidwa paja anazapeza zoti anayankhulatu kuthokoza anthu amene amakazonda kumeneko ku polisi amene anawo ku khoti. So awawa a Chimwendo Banda sikunatulukeko chithunzi kapena video inanso yosonyeza zoti atuluka ndi chifukwa chabe tinangokhala jenkha osapereka update ina iliyonse. Komano pano titha kunena kuti zasimikizira kunena zoti munthawi yonse ija anali ali ku chipatala ndiye kuti titha kunena zoti akhala 2 weeks ali mchipatala. Ndeno ku chipatalako leroli chigawo chakumasana uko kuti anapanga discharge kuwatulusa paja kuti nsana ndomene umavuta. Ndipo potengera kuti ali m'manja mwa apolisi awatulusa ku chipatala ndiye kuti no apolisiwo anatenga kukawasiya ku Maula kwa Lemandi kumeneko. Ndipo lawyer wawo a Jefferson Kazipatike asimikiza za nkhani imene kuti a Chimwendo Banda apanga discharge ku chipatala ngakhale akuti sakupeza bwinobwino akuti pakhalanso tsiku limeneno anyamuke kuzapitanso kukakumana ndi dotolo kuti no akalandirenso thandizo la za umoyo. Koma chilungamo chonena kuti a Chimwendo Banda ndiye kuti sanapasidwe belo padakale panopa ndiye kuti akalowa ali ku Maula. Paja jaji amene Nzondi Mvula ananena zona kuti akazamaliza kuunikira bwinobwino ndi pamene azapereke chigamulo pa nkhani yokhuza ndi belo. Ndiye tsiku lake sitinganene kuti ndiliti palibe amene akulidziwa until azamalizise kuona nkhani zokhuza ndi zikalata zimenezo. Ndeka chigamulo chizabwera January zimenezo tizaziona mu nthawi imeneyo. Tizabweranso kuzapereka update yokhuza ndi nkhani imeneyo. Paja last time tinazafotokozera kuti tibwera zafotokozere mmene nkhani zake zikuyendera ku nkhani yokhuza ndi chigamulo cha belo. Ndipo potengera kuti a Nzondi Mvula amene akumva mlandu umenewo sanabwerese chigamulo ndi chifukwa ife tinakhala chete sitinabwere kuzapereka update yokhuza ndi judgment. Ndeka yamayesesa kuti akhale ali kumeneko nkhani yokhuza ndi nsana zimenenso ambiri amakhala kudabwa kwambiri kuti mmene amadumphira pa sanja nthawi ya kampeni ambiri tikutsata bwino kuti amene amakhala kuphulitsa dance pa stage kuphulitsatu dance kuti mwachepa simungayime ndi chakwera. Mu nthawi imeneyo tatentonereko mmene ankadumphira maspeaker pa stage kenako timalizeni nkhani. Aitu mmenemo ni mmene ankachitira akuti mwachepa simungayimetu ndi chakwera akuwuzatu nthawi imene otsutsa boma. Pano akuti nsana wavuta kaya kunali kuzemba Maula koma padalo pandeti akumana nayo Maula imeneyo. Tikuyankhula pano ndiye kuti lero ndi loyamba kugona ku Maula kumeneko mpaka natu chiweruzo chizabwere pa nkhani yokhuza ndi pempho la belo. Ulemu wapadera upite kwa jaji amene Nzondi Mvula. Zimene achita pamenepa ndi zimene anthu amembekezera ku mabwalo a milandu osati chifukwa choti munthu wake ndi wamphamvu kandi wandale ati kandi secretary general kachani ndoti mulandu wake mwachangu watuluka. Ayi ndithu zimenezi ndi zimene zimafunikira ulemu wanu kumene muleko a judge. Sinthu zoti muli maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zonena kuti a Chimwendo Banda ayambano kugona ku Maula.
potsatira kuti atuluka mchipatala. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Musaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndi kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitha kupezani mosavuta.